¿Quién ganaría entre Goku Ultra Instinto Señal del Torneo del Poder o Kamin de Dragon Ball Heroes? Goku Ultra Instinto Señal del Torneo del Poder representa el punto en el que su cuerpo comienza a moverse por sí solo, sin necesidad de pensar cada acción. Aunque no es la versión completa del Ultra Instinto, esta fase le otorga una velocidad, una precisión y una capacidad de esquiva que superan por mucho a la mayoría de combatientes del torneo. Incluso rivales tremendamente poderosos tienen dificultades para tocarlo y sus contraataques son rápidos, limpios y contundentes. Aún así, en esta forma, su potencia física no aumenta tanto como en el Ultra Instinto completo y además, su resistencia es limitada, ya que el estado le consume energía de manera acelerada. Kamin, por otro lado, es una guerrera de Dragon Ball Heroes perteneciente al dúo Neo Máquina Mutante. Destaca por su gran inteligencia de combate, su capacidad analítica y su energía muy elevada, especialmente cuando trabaja en conjunto con Oren. Es veloz, resistente y posee técnicas de manipulación energética que superan los límites vistos en el canon habitual. Sin embargo, de manera individual, Kamin no alcanza los niveles extremos que suelen mostrar fusiones o transformaciones superiores dentro de Heroes. Frente a ella, Goku Ultra Instinto Señal posee una ventaja crucial, su capacidad de reaccionar de manera automática a cada ataque. Kamin es fuerte, pero la precisión y la evitación instintiva de Goku en este estado la dejarían prácticamente incapaz de conectar golpes significativos. Además, los contraataques de Goku serían lo suficientemente rápidos y certeros como para ir rompiendo la defensa de Kamin poco a poco hasta superarla. Por todo esto, el ganador sería Goku Ultra Instinto Señal. Su dominio inicial del movimiento autónomo le da una ventaja demasiado grande frente a la capacidad ofensiva y defensiva individual de Kamin.